Thank you. 15 minutes and 1 second remaining for the last half. 44-23, Legislature. Whoa! Yeah. Okay.